tingal daw apa nagturpos. Para kadagiti nagan-anos nga mestra ken mestrumi, ma'am, sir, agyaman kami. Isagot ko dayto ay pamadayaw kadagiti naganak kanyak kadday ti ballasyo tao kas OFW. Kas tamet dagiti nagan-anos ang nangayaywan ken nagpadakkel kanya. Isudat ti tugmakder akas ama ken inak. Ken ti sibubukay nga pamilya masipuporta kanya. Jakman mawatan day diriknap. Naglaog tiragsak ken ladingi. Kas nay matangag dagiti badak nagtulpos. Kadwata dagiti nanganak kanyada anang payapay nga muli dito stage. Mapal ken maladingitan akman dawat dagiti nanganak kanya anang kuyog di pa nagmatap. At datay diyan tayo nagtatrabaho at saksakripisyo ay at dalain nga may ted nagiti nasayaan ka masakbayan may nga nakda. Makapaliday nga panunutin at unggal at damitin at pamadayaw kanya piniskwela. Kat awanda dito'y abay ko. Kastamet nga namadayon ti panagkasamay ko. Ngayon, urang ang paunawanda dito'y din namin agkabsat. Impas na ko ti agbasa. Mama, Papa, isagot ko kata kayo. Dati balaygi, awan kayo man dito'y abay ko. Nang may suti lapet, tinak pa nagbalaygi. Amin na rigrigat yo, kat isuti inspirasyon ko, dam nagbasa ang nasayaan. Para katagiti nakanak, nagsakripisyo, tap na mapabasa ta, nagitan na ta. Natagiti patak nagturpos. Nagbasa tayo ang nasayaan, tap na tigastaket nakatulpos tayo. Tap na tigastaket nasubatan, dagiti pa nagsaksakripisyo, dagiti nakanak kada tayo. Kas pa nagsubat, ikantay tumet, ida, tinasayaan ka pa nagbiyak. Agserbitay tumet kadakwada. Dawatek man kadagiti badak agturpos. Katumakder, ket agkari, kalipukaw iti, yes! We will do